Pwllheli, tre agosau Steddfod Genedlaethol Llŷn ac Eifionydd 2023. Tre glan môr ar benryn deheuol Llŷn yng Ngwynedd, Gogledd Cymru ydy Pwllheli. Mae ganddi farina brysur a chychod, ei ffair a'i henwogion. Ac yn ôl argo ei faled, mae gan Pwllheli fôr forwyn. Disgyblion ysgol Glan y Môr aeth ati godi llen ar eu tref nhw, ac fel man cychwyn, ymwelodd cyfaill a chyn athrawes yr ysgol, Mrs Enid Parry Evans. Wel, Enid, dyn ni ar lwyfan. Glan y Môr. Llwyfan ysgol Glan y Môr, ysgol sy'n golygu llawer i ni'n dwy. Dwi'n athrawes drama yma, a chitha di bod yn un. Ia, do, blynyddoedd yn ôl erbyn hyn. Asgofion melys. Mae drama'n bwnc buddiol, dydi, fel gwyddos di, dy hun, lle. Gweld y plant yn blodeuo y magu hyder mewn ffordd hollol wahanol. Hollol, ia, a pawb yn medru llwyddo, de. Mae hynny'n beth mawr yno fod ydi. Pryd fuoch chi wrthi yma'n yn dysgu yn athrawes ddrama? O'n i'n cychwyn yn 1987 efo blynyddoedd fenga. A wedyn oedd Dr Neil Trevor Jones oedd yma amser hynny'n sylweddoli gwerth drama. Mi fynodd o fysa ni a diddordeb mewn cychwyn tygau. A wedyn o fanno ymlaen lle, efo lot o gefnogaeth o ysgolion lleol ac yn y blaen. A mi dyfodd yn bwnc difyr iawn de, oedd o reis boblogaidd hefyd lle. Efo amrywiaeth eang o blant yn ei ddewis o fel oedden nhw'n mynd ymlaen de. Mi ges i waith mewn cynhyrchiadau a rhai cynhyrchiadau teledu nes doth o i bwynt lle o'n i am ddilyn llwybr felly a chrwydro a mynd i Gaerdydd ac yn y blaen a mi benderfynais nad o'n i ddim. A wedyn mi ges i swydd i ddysgu yn fan hyn a mi ddatblygodd y drama yn fama hefyd. A felly medru drosglwyddo'r holl brofiadau yna i'r plant ffodus oedd yma efo chi? Wel, fyddai'n dweud am ffodus, de. A sut dylanwad ydych chi'n meddwl mae wedi cael ar bobl ifanc yr ardal? Mae o'n rhoi hyder, dydi. A medru rhoi hynna'n mewn sefyllfaoedd heb orfod byw drwyddyn nhw, de. A felly yn ehangu i cydymdeimlad nhw at bobl eraill ella. Ymlaen felly i Neuadd Dwyfor, am sgwrs bellach gydag un o wynebau cyfarwydd y llwyfan yn lleol, Haledled Cymru, Mr Richard Parry Hughes. Cafodd disgyblion Glan y Môr sgwrs gydag Enid a Richard am hanes y theatr ym Pwllheli a chwmni drama Llwyn Dyrys. Pa asgofion sydd gennych? Ond nes i erioed feddwl mynd i actio fy hun. Landio mewn clwb ffemur ifanc a mae isio drama. Ac do'n i'n actio, fe nes i o dysgu lleill ti wedi gwneud ac yna i'n clem bu'n i'n gwneud. A wedyn mi eisiau dechrau cynhyrchu drama yn clwb ffemur ifanc Dyffryn Lla. A byddwn ni fyw i Llwyn Dyrys. Mi nes i wedyn ofyn i Gwilym fysa fo'n gallu helpu cefn llwyfan. A mi landis i fyny ar y llwyfan wrth gwrs yn actio. A do'n i'n bwriadu o gwbl te. Cychwyn nes i efo mynd i Steddfodau adrodd a gwneud pethau'n capal a mwynhau perfformio lle. A wedyn datblygu'n raddol o fanno, de. Ia. A mi nes i holi Gwilym Gruffydd, a mae Gwilym Gruffydd, neu Gwilym Plas i lot o bobl yn ardal acw, yn allweddol bwysig i'r cwmni drama Llwyn Dyrys. Mae'n anhygol, de. Anhygol. Mae'n angen lŷn fyny chi. Mae'n codi dagrau gadael fi ond anna fo creadur. Mae Gwilym hynny. Sut oedd yn gallu cynhyrchu tair drama fer bob blwyddyn, am blynyddoedd, tair yn nhw. Mi ddaeth o, eisiau holi yna bain, sydd wedi cychwyn nhw yn y capal. Yw dramau yn capal, a felly. Fanno wedi cychwyn nhw a mynd o ddifri wedyn, tio gwneud dramau iawn, lle. Pa fath o dramau sydd wedi bod yn digwydd yn yr ardal? Pa fath o dramau, lle, yn gyfag. Mae'n beth wmbrath o fnaig. Oedd yr un fach o'n i'n actio ni gyntau yn un. A chi eisiau chydig bach o stori hwnnw? O'n i'n mynd i Gaerdydd i actio y ddrynen fach, ac o'n i yna yn gefn y fan. Dyna pren oedden nhw. Dach o reifls nhw. A dyma ni mynd lawr y Gaerdydd, dyma
plismin, 3-4 car plismin, rawn i gyd allan. A dyma'r plisman fo cap pig yno. Oedd o'n inspector neu fath. Pwysig. A dyma fo'n data ni, any guns in the back? A mae'n, na, ni, wooden ones. Pa oedd o gynrychiadau gafodd ei gwneud yn yr ardal? Oedd na gwmni drama wedi i sylfaenu fan hyn doedd. Yn Pwllheli hun? Wel, yn Neuadd Dwyfor. Yna chdi, iawn. Cwmni Glan y Môr. O, reit. Oedd fan hyn mewn ffordd yn gartre iddyn nhw doedd. Oedd gynnyn nhw stafelloedd yn top yma, yn llawn dillad. Ac o hynny'n beth handi, fi o'n mi'n cael benthyg rei o'r rheini pan fydden ni'n gwneud beth yn ysgol. Ond cwmni Glan y Môr di'r un dwi'n gofio fwyaf. Pa mor bwysig oedd o i'r ardal? Oedd na ddim... Da chi'n mynd yn ôl, da chael di amser na oedd na'n teledu a bathu. A wedyn, oedd o yn difyru pobl do. Mae'n anodd i chi efo'r holl bethau yma sy'n chwmpas chi wan, i feddwl be oedd byw heb deledu, dim byd, dim cyfrifiaduron a pethau, da chi'n mynd i sbio'r ffilmiau, nyn nhw falle nag oedd. Chos pan o'n i'n rhan oed â chi, do gynnon ni'n trydan yn y lle o'n i'n byw, i gael teledu. A wedyn, oedd cael mynd i weld drama efo criw o bobl, a rei o'n nhw bobl ddech chi'n nabod yn cogio bod nhw'n rhywbeth arall, yn ddifyr iawn de. A wedyn, y mas yna, beth ddau'n cofio, stori am yn haid i, a da chi'n mynd yn ôl yn bell amser hynny, yn sbio ar ddrama Neuadd Sarn. Ac oedd na ddynas yn eistedd o'i flaen o, ac oedd na rhywun yn y ddrama wedi marw. A dyma'r ddynas yma yn codi ar ei thraed ac yn dechrau crio, yn eistedd o'i flaen o fel hyn. A dyma'n haid yn gorfod patio'r ddynas o'r tu ôl yna, dweud, Mrs Jones, bach Mrs Jones, actio ma nhw, mae'n fyw, gewch chi weld yn diwedd, fydd hi'n codi a fydd hi'n mynd allan. Oedd y peth mor real iddyn nhw, lle. Ond oedd o'n gyfle i bobl weld theatr, gweld drama fawr yn y Neuadd Bentra. Sa'n nhw byth yn mynd i Lerpwl neu Manceinion neu felly neu Gaer. Yn Gymraeg. Ac yn Gymraeg hefyd, de. Os gewch chi gyfle i fod yn rhan o gwmni drama neu drio neu falle, cerwch amdano fo, dewch. Gewch chi hwyl, de. O'n i'n ffarmio don, a os am byd gwell, de, na cael hobi, de, o fod yn rhywun arall am awr neu ddwy. Oedd o'n therapi chi. Oedd chi'n bod yn gymeriad llwyr fan hyn. Doedd yn byd i wneud fo gwaith bob dydd chi. Oedd chi'n gadw bod yn rhywun arall. A mae o argol mewn therapi da, de. Cerwch amdani. Newch chi mwynhau eich hunan, de. Neu sy'n beth. Mae'n hwyl chi. Mae o'n hwyl. Mae o'n lot o hwyl chi. Ond mae lot o bethau sy'n gallu gadw chi mewn trwy dydd yn wdli am yn gylch ysteion fel yna. Wyliau. O, gai feddwl, de. O un llwyfan i lwyfan gwahanol yr aid nesa, ymwelwyd y chlwb pêl-droed Pwllheli am sgwrs gyda chyfaill arall yr ysgol, Erica Jones. Erica ydy hyfforddwr tîm merched Pwllheli. Dyma ni Erica, unwaith eto'n eistedd fan hyn flynyddoedd yn ddiweddarach nag oeddan ni, ond mi fuon ni yn fama fo'n gilydd amser maith yn ôl, lot do, mewn gwersi drama. Hwylus iawn fyd. Nes di ddewis drama, sy'n ti ryw syniad pam? Na, jyst yn meddwl bod fi'n enjoyo fatha sioe, a bod fi'n enjoyo canu ar y pryd, so oedd o'n fath o'n i eisiau pwysio ymlaen efo. A wyt ti'n meddwl bod o wedi bod yn lles i ti bod wedi gwneud drama? Yndw, so dwi reit shei, fatha sa chi byth yn meddwl, ond dwi reit shei fel person, so i sefyll o flaen cynulleidfa mor fawr ac i wneud pethau flaen ysgol, oedd o'n step mawr i fi, dwi'n meddwl. A dod â fi allan o'n rhagan a i ddangos bod fi yn gallu gwneud pethau ni'n meddwl o'n i'n gallu, de. Ia. A mae'n debyg, wyt ti rwan yn gweithio yn ysgol yma fel cymhorthydd. Ydw tad. Ac wyt ti'n ymwneud â tîm pêl-droed ac yn y blaen. A mae'n ti angen yr hydar yna i ddelio felly. Ie, mae'r bath fel di wneud lles iddo fi wan yn y dyfodol, dwi'n meddwl, i fod o flaen plant neu bod gynnu gynulleidfa i ddanos iddyn nhw. Ydy bod dim i'm yn sgeri, ia. Na. Beth ydy hanes clwb pêl-droed merched Pwllheli? O, lle ydw i ddechrau? Dwi'n chwarae wanes dros 20 mlynedd.
Pan nes i ddechrau, o'n i'n gorau chwarae pêl-droed, o'n i'n chwarae fo'r hogia, so do'n am digon o genod i wneud tîm. So dwi'n mynd yn ôl yn bell iawn. So dechrau efo under 8, efo Julia a Debbie oedd yn wneud yn ei adeg yna. Oedden ni'n chwarae tîm a hogia bob di Sadwrn. So da ni wedi dod yn bell iawn o'n i allu chwarae bob di Sul mewn efo grŵp o genod, sef sgwad cyfa o just genod. So mae hanes y clwb yn mynd yn ôl yn bell iawn o ran hynna. Pwy gychwynodd clwb y merched? Blynyddoedd yn ôl, ta 20 mlynedd yn ôl, a adag ynny Peter Noel oedd yn rhedeg ni, a Dylan. Gathen ni grŵp, bob di merchar oedden ni'n ymarfer, a dweud bod yna ta 50 oedden ni'n troi fyny ar y cae yma bob nos ferchar. So trio torri fel lawr i wneud tîm. Oedd y reit anodd, ond oedd o just yn eis, oedd o fatha escape i'r genod i gyd cadw allan a chwarae ffwtsbol efo'i gilydd, cael rhan bach o hwyl. So ia, mynd yn ôl 20 mlynedd yn ôl. Ers pryd wyt ti wedi bod yn aelod y clwb? Fatha ni'n deud gyna, dwi'n aelod o'r clwb ers bron i 25 years. Dwi wedi chwarae pan o'n i mor ifanc â chi. A wedyn dwi wedi dod i fyny chwarae under 16s. A wedyn pam nes i ddod yn 16, nes i chwarae wedyn i'r tîm merchaid. Finish well done, brilliant. So, deud pam o'n i ta 19, nes i feddwl, dos am llawer o gemau i'r genod mae'n mwy. So nes i just meddwl, ti'n be, dwi'n di reoli'r clwb a dechrau hyfforddi'r genod. So, dwi wedi bod yn hyfforddi ac yr rheolwr, dwi'n meddwl, ers 20 mlynedd, a mae'n dechrau danos yna fi. Gilydd, so un yn chi ddod efo fi wan, Katie ta? So bych chi pasio un ôl ymlaen. Pa mor bwysig ydy o i chdi? I fi fel individual, mae pêl-droed yn bwysig uffernol. So, mae o'n helpu fi ddod allan o tŷ, cael amser i fi'n hun. Dwi'n lwcus iawn, dwi'n gweithio efo chi gyd yn yr ysgol, so dwi'n cael ymarfer a hyfforddi chi yn yr ysgol, ond dwi'n cael escape wedyn ar ddi Sul pan dwi'n chwarae ffwtsbol. Dwi'n cynrychioli clwb fi, a dwi'n gweld chi wan, fatha dwi'n ymarfer chi ar ôl ysgol, dwi'n gweld faint o fad a chi mynd, a wedyn illa mewn un blwyddyn neu be bynnag fydda chi yn chwarae yn yr un tîm a fi. So i fi mae o'n bwysig iawn, mae o'n cadw fi allan o'r rwbl a mae'n cadw chi allan o'r rwbl. Sonia, am uchafbwyntiau clwb dy atgofion gorau? Dwi'n mynd yn rili hen, so mae yna ddipyn o atgofion da dwi wedi cael efo'r genod yn y clwb. Ond un i fi, swn i ddeud, ydy pam dwi'n mynd yn ôl ryw 10 mlynedd yn ôl, a nathon ni gyrraedd y Welsh Cup Final, ac i Pwllheli bach i gyrraedd Welsh Cup Final, oedd o'n masif. So oedden ni chwarae Caerdydd, ia. A do'n i'm yn gwybod adag ynny, ond oedden ni ar y cae na ac oedden ni chwarae yn erbyn tîma fatha genod mowr. A wwan dwi'n sbio math gen ti Jess Fishlock, Lauren Dykes, a mi o'na un arall, a mae'r genod yna wan yn chwarae i Cymru, a maen nhw'n advocat masif i pêl-droed merchaid ydy. So do'n i'm yn gwybod pan o'n i'n 17, 18, bod fi'n cicio pêl ar y cae na ac yn taclo rhywun fatha Jess Fishlock, sydd yn masif i merchaid wan efo pêl-droed. So uchafbwynt fi ydi chwarae yn erbyn chwaraewyr fel la. 2 lwyfan dra gwahanol. 2 lwyfan gyda cyfraniadau pwysig i fywyd y dref.